Bore da, dydd Gewl Dewi hapus. Heddiw mae dydd mwy Cymraeg yn dechrau gyda'r codi y Banner Genedlaethol yn y British High Commission in Wellington. Garwydd draman dros rhethegol a Sant a'i gwaed. Blood, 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 oeth yn blood. Tramor yn fyr, i'r fyr hoffau, o bai bedir heniaeth barhau. Glad, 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 oeth yn glad. Tramor yn fyr, i'r byr hoffau, o bai bed i'r heniaeth barhau. And the flag is flying well. Dyma Lily, dyma'r eglwys, efallai hanner awr cyn gwasanaeth Cymraeg. Shwmai Lily? Oes lawer o pobl yma, cyn y gwasanaeth, cor Wellington Mari. Dyma Max Boyce ar y organ. Hyn na iawn. Gewl. Rita. Shmai, bore da. Yeah, oh, Daya. Yeah. Much better performance. Much better. Oh, sorry. Sorry. I forgot all the good-looking people. I'm sorry. That's why I'm not looking. It's why you can't see me. There's Helwen. Oh, wow. Oops. Bow your heads and think of their contribution and participation with things Welsh. Diolch yn fawr a bob bendith I bawb. Thank you very much and every blessing to everyone. Diolch. You can go now. Shmai, prynawn da. Ar ôl y gwasanaeth, it's cinio! Gyda'r aelodau o'r Cymdeithas Cymraeg. And, nes ymlaen, gydoliaeth, sing along. Oh, yeah. Yes. Eileen Mary McCarthy. Eileen Mary Teresa McCarthy, that was our mother.
Dwi'n mynd i dyfan o rai o'r byd I dathlu Sant, Dewi, Dydd gael Dewi. Good times. Amser da. Hwyl fawr.